pasti dia udah pergi apa belum ya? Awas aja kalau gue ditinggal. Pasti dia udah jalan sama tuh cowok deh. Dasar perempuan so cantik. Padahal di sini kan yang paling cantik gue, bukannya dia. So paling laku deh perempuan itu. Kemana nih? Mudah-mudahan ada nih Mpok Rita. Dia nggak tahu kalau Babe udah punya motor. Biar Babe nggak bisa naik motor, yang penting Babe beli motor. Biar dia demen kalau Babe punya motor. Hey!